Radyo Tirabas. Ken tibiyag, pakagagang kadagiti na espirituan nga adal, budno ken puro sorsuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno adalan, tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa, ket magunod na tibiyag agnanayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken tibiyag. Manggigang dito DZTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocosor. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyak. Ay, dayjay. Ay, okay. Niya pa nga ikat no. Nakasjay mga mindata. Sige. Malipatan na talaga dito. Panawunan ti panagrakaya, Alex. Adda talo nga emphasis iti dayta nga kanta, Brother Ray, ti dalan, ti pudno, kan ti biag. Dayjay nila ang Kristo. Ti mabalin nga makisalakan ka datayo. Manipo di tagnanayon na dusa. May kadwa, dayjay dara na, babaen ijay dara na. Saan nga isuna nga umay tapno isalakan na tayo? Anya, tapno masapol nga agtulnog ka kung kuna na pala hanan. Uno saan ka ti basol mo napakawanda kuno na nga direkta kasla jay narambid na idi si bibiyag pay hanan. No di ket babaen iti panakabalinti dara na. Anya, gaputan na tayen no, panakabalinti dara kayat nakasawan, dayjay ipapatay na. Isuda yan. Kat masapul nga rod nga agtulnog tayo iti kadagiti conditions nga ited ni Apo tayong Jesucristo tapno magunod tayo dayjay parabor ken bendisyon ti panaka pakawan babaen iti darana. Daksang gasat Brother Ray ta dagiti dadumay kandalang ti emphasis na nga kunada mamati tayo lang kano kini Apo Jesus ket may salakan tayon. Daksang gasat met ti daduma ti emphasize damot ket iti dara. Awan sa bali ang makisalakan kada tayo no di dara na po tayo ng Jesucristo. Handan nga ikan iti pateg na di panagtulnog. Anya, dagiti daduma ag punto da di pan nakapakawan. Nga kunada masapol nga mapakawan ti basbasol mo. Kunamo ti maysa mga saba, san lang nga mapakawan, masapol ang mapunas. Kuna no ken san lang nga mapunas, masapol anay ang maikat. Kung na pailangan, kaslangan no napakawan kan, saan pailangan anay ang naikat di basol mo, ngano na punas di basol mo, saan pailangan anay, ti panakaikat nakaslakas dyan, kaya tasawon, iti daduma ngem saan akasta. Ilawlawag tayo day tay, iti panagituloy tayo, uno panagilipas tayo, iti tupiko, babaen iti nasantuan na surat, dahil pakasaritan, uno panakaisalakan, ti tulisan, ijay cross. Nain bagabigat, dagiti papagayam iti tangatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquinas Guerrero Jr. Ano sa mampay bro? Reynaldo Arquinas Guerrero Jr. Iyon, nalawlawag labasitan. Wan, intay ituloy yan, kinilipas na tato yun, dahito yun nga Domingo brother may katlong amin dahito yun. Ti panang talantanta, may panggap, iti argumento dagiti daduma, nga kunada nga nung naisalakan ka no, dahil tulisan iti krus. Kastamot lang, may salakan tayo. Basta lakit din nagbabawi tayon, wano saan binigbig tayo ni Jesus, nga man nang isalakan ken manubot tayo, ken iso ti agari, iti biyag tayo, kung kunada, ay ket may salakan tayon. Dahil tatinamnama tayo, kuna pa dagiti daduma. Pakibasa man, dahil yan ay saludsod bro. Pastor, ado ti denominasyon kita yan ni, iti Grino, Ni, agori ka.
Ituloy mo diya kung na saan mo bang banggitan kung na diya ko. O man. Saan mo bang banggitan? Oo. Pastor tamarigat di makmasbaso. Nabanggit mo mutan. Misa mampay. Wala. Pastor, ano ti denominasyon dito ayan mi? Ito Ikirino. Haan ko mga han nga rudan, hangarod ka nung dakamatin dapat dayayon. Dahil naganap mo kung mga makamatin eh. Awan mo tinagan dita, nga naibaga. Hindi na kuha na ba daya. Awan tinagan yan naibaga dita. Sige ma'am, sampay. Ituloy mo bro. Ay, ito dito. Awan. Abili ko kan. Nabasa kan na adalo kalin ti Lucas 23:42-43. Dayayon. Kaya, no kan. Saan mo ang about isarat nito isang ditangin salakan mo niya pesos. Pastor nagkamitiyo ikumit tayo si kupuso di diyan tayo kanesos katiso ti pagariyan tayo di diyan tayo kanawaten tayo amalubot ken maning salakan tayo patken mi. Amay salakan tayo amin no kasta pastor oray sa ano about isaran ti may sala tao may salakan lata kasi ti dito lisan ni cross kasta ti mawata kasuro-suro ti Biblia pastor agi man akunay. Nay, daya lang. Daya lang. Talaga kamustahan tan dagiti upland municipalities bro. Adut agdingdingeg kada tayo jay. Iti upland municipalities ken kablawan tamuten na dagiti naduma-dumang mga kasabadita nga kunada agdingeg da kano iti programa tayo. Agdingeg kami tumamot anya kadi nga oras kuno DCTP 693 alas 7:30 iti bigat ngem mangruit ito 7:20 gayam di nakalista niya. Nang nagtamot tayo dyan, baga ni Chief Ijay, tayo operation manager tayo, dito ni technical department. Kat kunada, dumngag da ka no. Kat nagsayat kunat. Kablawat naman na iti taga-planned municipalities nga kadarani ulit Brother Ray. Kas iti San Emilio. Naimbag nga bigat yung amin dito San Emilio, dito Lidawan. Dati Church of Christ dito Lidawan. Oo. Napasyar mo sa mo din saan lang namin minsan sa? Lidawan. Kani jay Kabarwan. Napasyar mo man diyan. Hanbay siguro nam na minsan. Ken adda pay bro ijay Tiagan. Ijay Tiagan. Kumusta kayo amin dita? Dita ti Upland Municipality City iti San Emilio. Adda mo Upland Municipality iti Suyo ngem diyan nga mo na dati Church of Christ ita. Suyo. Sapay lang kumata, dagiti dumdumngag dita kahit makapagpanunot da, ken amirisin nyo ka di, tinasantuan na surat. No kasapulan nyo titulong, mabalin nyo lang, ag-message kada kami, danunan da kayo dita. Dito'y Cervantes. Diyan mo, nadamo ti Church of Christ di Cervantes, bro. No, dadamag mon. Dita Quirino. Adda dita niya, malagip ko rita laglag Church of Christ. Ngamdak sanggasat na-dissolve. Saan lang gapoy ti pupusay ti may sa kadagiti kamang dita ni daydi nanangahuaning makipagladingit kami. Ore kadagito kat naladingit mo latati tao. Ngam no nagtalinaw tayo nga napudno, awan ti rumbeng pagladingitan saan? Ken kastamutan ni Tatangalyon. Di ay asawa daydi nanangahuaning. Ken dagiti daduma pa dita kabsat. Isun lang tan na-dissolve day jay gamin in sanggir dati namnama day ti tao. Iti maysa tao nya nga nangikari nga mangited kano ti kapilyada. Ket ti Galimuyod Church of Christ saan met nga makaited iti kasta ken saan amang mangted iti kasta kari. Anya isut gapunang imikay day ti panagikadwa kada tayo. Tatan na-dissolve day jay kongregasyon ni Jayan. Nga madapay maysa. Quirino Church of Christ, kunan sa diyan. Kamustahan tayo ni Ronald Carbonell. Kanti pamilya na. Ken dagiti amin nga kakabagyan. Ken kakabsat dita. Dagiti nakaykamangan ni Ulitag Ingo. Dita Banwon sa mo diyan, Malidag. Nya, kumusta kayo amin? Ken ti Upland Municipality ti Burgos. Adda mo, ti Church of Christ diyan niya. Adda pa instrumental. Adda pa antay. Ken di tanay, kumusta mo ti Lucaberte family, bro? Madakamat mo tumadita madamdama. Ken ti Upland Municipality City Lidlida. Awan ti kongregasyon ni jay niya. Banayuyo. Awan mo Alilam. Awan mo ken nanya pwede ti daduma municipality Sigay. Awan Del Pilar. Awan mo niya iti Galimuyod. Rubio, mismo Rubio, makita yun dita.
iti pay tapaw nya, tapaw ti bantay diyan, valley diyan na diyan ta na napatag. Han? Ken ti Salcedo. Magdadagiti daduma sa dita. Alam nadadadag iti madamdamag ta Church of Christ diyan. Han pay mat nga nasarungkaran. Lord willing, no dadagiti awis aket pagustuhan tayo tapno mamamo tayo dagitoy. Ken may baga tayo ken maipalawag tayo dagiti bambanag nga rumbeng nga mamuan nga saan laeng nga iti panagpamati ti kasapulan. Kasapulan pay dayjay panagtulnog ken dayjay ti kangrunaan na kalpasan nga nagdengeg ka ken namati ka masapul nga agtulnog ka. Now, ijay topic ta tatanga bigat bro, may pangkap ijay tulisan iti krus. Adda ngamin dagiti mangibaybayog ken mangibumbunan nag bro. Nga no naisalakan kano ijay tulisan ijay krus. Apay kanumat nga santay nga maisalakan kadagitoy nga gundaway, no mamati tayo lakit di iti apo mamati tayo nga si pupuso ken awaten tayo kas manubot ken manangisalakan tayo. Takas ta kanuma di tulisan ni Cross, hindi ko na nga, apo, lagi penak, lagi penak, no may ka iti pagariam. Dahil lang, ti imbaga na, nga mangipaspasi mudaag nga kasla nagbabawi iti basol na. Nagbabawi di panangabi na, kani apo tayo Iso Kristo, tako na di pada na tulisan, ke, datang adwa, ko na may karita, iti daytoy nga dusa, ngam daytoy atao, ko na. Awan basol na, saan nga rin nga may karina, apo tayo Iso Kristo, iti panakailan sana iti krus. Dayta ti nagapoy jay tulisan. Ket gapoy ti dayta kunan ni Apo Jesus manipo dita makipagyan ka sa kanyak sa jay paraiso. Kunan na hangas jay. So kayat na asawon napakawan ka na isalakan. Ta jay paraiso tinapanan nakit. Paraiso. Dayti paraiso ket maysa ka dagiti makaisa ka dagiti paset. Tuno parte kunan na jay. Ti Hades nga nangat-ngato nga paset kunan sa timmangad day di baknang idi. Tinangad na ni Lazaro nga ayan nga ti ayan na ket adda paraiso. Ngay sumulang tinapanan ni Apo Jesus idinatay ken ti tulisan. Ta makipagyan kanto kanya kay paraiso kunana. Adu dagiti agkuna nga babaen iti dayta mabalintay kanumuten ti maysalakan. Nga uray dagiti dadduma kunada uray paiket no agbabawin to into no dandanin matay at bedside kunana sa dijay. Kas pagarigan, nadakes, eramid na, kriminal, unamon, managsugal, managbisyo, iti sana may kari. Nga ken aramid, nga may kaniwas, iti prinsipyo ti nasanto na surat. Nga midi, dandani matayin, mabaling nga napaltuganan, na natilew, na disgrasya, kasta, di dandani matayin, nagbabawi. Naitakit, may salakan lata, kung nadamat dagiti daduma, hantang nga judsan dayayan. Taksaan mo't nga dayjay ti tupiko ta. Anya, maamiris dan to dayta into no may lawlawag analaing daytoy tulisan ni Cross. Mabasa daytoy ti Lucas chapter 23 verses 42 to 43. Anya, tatakas to na bro. No idi si bibiyag ni Apo tayo nga Iso Kristo ket mabalin na nga isalakan ti uri asinuman. Anya nga kayat na. Uri asinuman nga kayat na nga isalakan. Ken dati pa ya, ken iso ti mabalin tayo nga ramiden a pattern ti panakaisalakan ita, kasi ti panangisalakan na iti tulisan iti krus. Laglagi po tayo, si bibiyag pa ni Apo Jesus ijay. Mabalin ka dimat, nga pattern, dayjay panangisalakan na ijay lalaki asaan ang makagunay, kasi ti binasa tayo dinapan nga Domingo, iti Marcos chapter 2, verse 5 to 12. Dahito ka saan ang makagunay dito, inawit ti upat na lalaki. Anya? In pagnadan sa pa iti bubong. In pagnada iti bubong, dinadal da pa iti bubong. Anya, unusan, babali niya, daabot nan. O tahandang may pagna iti babaga po iti kaadot iti tao. Nga dingdingag kin Apo Jesus. In pagnada iti bubong, ket nayasideg da kin Apo Jesus. Ket kunana ti basol mo napakawan. So gawin niya nagmuryot pa dagiti Fariseo di. Ne apay adda kalintagan nan nga magpakawan depan nakabalin na mapakawan ti basolon ay Dios nga roda ito yain kunada ket handa maaklon nga iso Dios anya ngem pinakawan na nya pinakawan na saan pay nga awan pay mabasa dita nga nagbabawi dayjay lalaki awan mabasa nga nagbabawi awan ti mabasa dita nga nagkidaw iti pamakawan ngem pinakawan ni Apo Jesus dayta no pattern tayo bro dayjay pan nakaisalakan ti tulisan ni Cross
Apay nga saan tayo mo't nga pattern di pa na isalakan na di tao nga saan na makagunay. Oo na, urehan kag sa saon. Basta iya sidigda ka laki day. Daya, di mabalin mo nga pattern tayo nung kasdayan. Adda pa'y may isa. Iti Lucas chapter 7 verse 48 to 50. I-check mo di bro. Lucas chapter 7 verse 48 to 50. Anyati ko na dita. Dahil takit may panggap iti babae ang managbasol sigun iti Biblia. Babae ang managbasol. Anya ko na bro. 48 to 50. Kinunana ken kuana dagiti basbason mo mapakawanda. Dagiti adda nagisamo ken kuana ti panganan rinugyanda kinunkuna iti panunod da asino da ito yung makawan pa da kadagiti basbason. Kinunana iti babae ti pamatin insalakan na ka ingkan asitatal na. Ngayon, manan bro. Namati dahi babae. No kasta, mamati tayo lang, may salahan tayo. Kung nadamay. Anya? Dahi ti babae ngamin, idi adda nga manursuro niya, mangisorsuro ni Apo Jesus, napanday ti babae, binuong natin may sa fraskita, kung na natin na santo na surat, ibang banglo. Anya, kat binabangluan na ni Apo Jesus, una nakit, pinunasan na, binugwan na, dahi sakan ni Apo Jesus, babaan itilwa. Agasam nga dahi, nga description. Anya, binugwan na dahi saksakan ni Apo Jesus, babaan ni Gilwana, kat pinamagan na, kung natin na santo na surat, babaan iti buok na. So, di buok na nga mismo, tinangpunpunas na. Anya, tatan, anya ti ko na ni Apo Jesus, iti verse 48, bro, pakiulit mo man diya. Kat kinuna natin kuana, dagiti basbason mo mapakawan ka. Yun. And then, 50. Kat dagiti adda nagisamo ken kuana ti panganan rinugyanda kinunkuna iti panunod da asino dagiti mapakawan pa kadagiti basbason. Kat kinuna iti babae iti pamatin insalakan ka ingkan asitatal na. Yun. So, mabalin gayam, kung naman ang dagiti daduma, mabalin gayam nga, mamati ka lakit di. Ngam no mabalin ti kasjay, apay di mapantayo mo't bugwan, di sa ni Apo Jesus, babaan iti, iluwa, ken babaan iti, pamagaan tayo, babaan iti buok. Pro, kasano kanyatan nga bababukan? Oo, karkaron. Karkaro da yan. Na, kung nadamot ka ko, adamot palusot bro. Haan, ta daytati simbolo ti kinapakumbaba. Kung nadamait. So, numamati ka kin sipapakumbaba ka. Nga umasidag kin Apo Jesus. Kung nanakit awatam kas manubot kin manangisalakan mo, maisalakan kan. Kas ije managbasol a babae, iti Lucas chapter 7 verse 48 to 50. Ayun. No mabalin da nga pattern. Kung nakmanin ano pattern niya minan? Sukugan. No mabalin da nga sukugan, ti panakaisalakan kadagito nga panahon kadagito nga panahon. Di mabalin mo't nga road nga sukugan, di panakaisalakan da lalaki nga sana makagunay. O tayo, salakan mo't na Apo Jesus. Awan pa'y nararamin na. Oo, dahil ti dinayaw na. O, tadayin ang bitbit kanya na. Kung ano, talaga napigsa, ti pamati da. Nga maagasan, dahil lalaki nga makagunay. O, again, no pattern mo't dahil, no sukugan mo't dahil, kas itikun ko na ti kadwan, nga mabaling gayam ti may salakan, kas ijipan na kay salakan ti tulisan ni Jack Rose. Mati lang nga taday nga babayad sa nga napan na mismo ni Kristo nga tayo kanya nga ti kodita. Ti consequence na. At benepisyo na. Mga napan na mismo. Ano saan niya napan niya mismo? Panangluan isa na panangpunas na. Basta namati langan. Awan nga may salakan mo lang nga pinansinan ni Apo Jesus. Ngem, ti ko nadamot bro ko isungarod nga masapol nga agpakumbaba tayo, mapantayo kini Apo Jesus. Kung na daw mapantayo kini Apo Jesus, awatin tayo, manubot kin manangisalakan tayo, tapno maisalakan tayo, kas ijay babae. Kung na daw now, no dayay sukugan, tipan na kay salakan, saan tayo nga rodin nga masapol kag tulnog. Hantay pa nga agsingsing putin. May sapay. No sukugan dayay, si bibiyag pa ni Apo Jesus, at dapat di wagas ang nangisalakan. Sa bali man nga wagas, sa panakaisalakan, ang dito nga tao mat, di si bibiyag pa ni Apo Jesus. Laglagi po tayo Dahil tulisan ni J. Cruz, sa bali ti panakaisalakan, sa bali awagas. Nag-confess. Nagpambaba.
Tata, DJ mo sana makagunay ang lalaki, sa bali mo tiwagas na, nga panakisalakan na. Hanggang nagsasao. Awa, talaga yung wala, nagigay mo na mating mamamapaimbag. So, hindi O, namin. uwan. So, ano si kaka, no siya ako, may salakan kagapo kanya kon. Orehang kagsasaon. Ani, natanda kami. Oo, tanda ko ito niya. So, naglata na. Oy, so nung kalatan. Kas jay ti wagas ti panakaisalakan dayjay sana makagunay. Na, sa bali mo ti wagas sa panakaisalakan dayjay babae ang managbasol. Oh, anya tinaramid na. Pan na binugwan, di sa nagpakumbaba, anya pa diay binangbangluan na, pinunasan na diay sa kanya Apo Jesus. Pero ni ate pa nagpakumbaba. Nagsangit. Impakita na kas jay sa bali mo ti wagas sa panakaisalakan na. Adda pa sa bali ti Lucas chapter 19, bro. Lucas chapter 19 verse 9 and 10, dahito yung kat may papan iti may sa tao ngagsingsingir iti buwis. Lagi-lagi po tayo dahil tagsingsingir iti buwis, iti dahil nga panawon kat may bilang ama nagbasol. Anya, may bilang ama nagbasol, dahito dahito kung kunadang nakusit. Kunada, nakusit gam tagsingsingir iti buwis. Iti dahil nga panawon ha, kung ay bagbaga nga oray tata. Wan, hindi dahil panawon. Anya ko na bro, Lucas chapter 19 verse 9 and 10. God ni Jesus kinuna na ko na itangal daw imay ti panakisalakan iti daytoy a balay kaiso anak mo ni Abraham. Tatoy anak ti tao imay ngagsapor ken mong isalakan iti napukaw. Sino nga mindaji nga tao bro? Ni Sakyo. Ni Sakyo, kaya't na nga makita ni Apo Jesus ta lumabas iti balay na. Anya, kaya't na makita nga gapo ta ababa. Napandak. Ababa, basit, di height na. Han na nga makita, han pa nga makasuksok, manya, iti poskul dagiti tao. So, anya tinaramid na. Paano, imununan, timaray jayon, jayon muna. Santo imuli, ti kayo as sikamoro, sikamore tree. Katapno lang matanawagan na ni Apo Jesus. Hanmot nga mo ni Apo Jesus da jay. Ang amtan timas na, isungor ket Diyos. Anya, hindi ngay mabatugan na, tinalyaw na tasakyo. Sana ko na bumaba ka, tamaya ka di balay mo ita. Dapay kantang kasta, nagtidaduman. At tatakin na pan. Anya, ti kinunan ni Sakyo. Ti kunamot ni Sakyo, Apo, kuna na, isublik, iti maminlima. Kuna na, maminpat. Dagiti nagbidutak no daman, kasla ko man, nakasingir ko makaspagarigan, anya. Kahit nakasingir, iti adado. Nga medyo rumbog ko mga singirin na. Kan dagiti dumapay nga nakabasulan na kuno na nakasagana amang ted iti maminpat samet maminpat uno maminlima adaras. So anya dijay nagbabawi manen. Nagbabawi kin ada retribution nga naramid na insublina. Dagijay nagbidutan na niya pagarigan no nagbidot ko makit na adu di na singir na imbis ko mga eksakto laeng isublina dayay nay nayunan na pay. Anya di interest na itud na pay. So, kasta tinaramid ni Sakyo, ken kas jay tiwagas ti panakaisalakan na. Adoption. Nga masapul lang nga itud tayo mo no nakautang ka itud mo ti maminpat uno maminlima. Ay kas jay, adda nga ta makaramid iti kasta. Hansa ang nain kalintigan na niya, kada tayo mo lang ay ti nga panawunan ngano nakautang ken ka ti sagasot kang kanton ti 500. Wan ite DJ principal. So kang kanto ti 500 don. Apo nalabos nga talaga nga panagpa-interest niya. Nalabos isot ga po na DJ ti kunana kunan ni Sakyo kini Apo Jesus. Ket anya ti insungbat ni Apo Jesus iti verse 9. Jesus kinuna na ko na itangal daw imay ti panakisalakan iti daytoy a balay kaiso anak mo ni Abraham. Saan met nga kas ti wagas na nya? Sana kas ti wagas ti panakaisalakan ti tulisan. Saan mo nakas ti panakaisalakan dayjay tawasan na makagunay. Saan mo nakas ti wagas ti panakaisalakan dayjay babae ang managbasol. So na duma awagas. Si bibiyag pay ngamin ni Kristo. Isot ga po na si bibiyag pay dayjay tao ni Apo Jesus di mangisalakan, mabalin na nga isalakan iti na duma awagas ti sino man atao akayat na. Anya? Tao kayat na. Ken ti maudi bro dayjay baro abaknang. Malagip mo di baro abaknang iti Lucas chapter 18. Medyo dugay tangem ano sa mga basanin bro? Lucas chapter 18 verse 18 to 23. Medyo inayadon basit tapno maawatan da. Nya ko na.
Kaya inintuot limay sa nagturay ang inunana kinukuana. Manurusuro na imbag, ay niya tirbeng nga ramiden tapno matawid ko tibiyag nagnanayon. Ayun, no, may salakan. Kaya ni Jesus inunana kinukuana, apay-apay nagaling at tinaimbag. Awan tinaimbag mo sa lahat na may sa iso ti Diyos. Among naging ibilbilin, di ka magpakamalala, di ka mamapatay, di ka agtakaw, di ka agsaw, di natiri, apang panatnat, layawang niya ma'am kanina, kaya tinunaan amin, dagito yung banat. Agori ka bro. Anya tito tuduan na po Jesus dita, nga bilin. Di sa nga pula bilin, titinudo na. Anya inya insong bat ibak nang. Kaya tinunaan, dagito yung banat, tinumpal ko, nanipod, di kinawin ko. Kaya ni Jesus, hindi mangganda dito, kinunaan natin kuha na. Agkurang ka ba di may sabana? Ilakom, tisyoanin ako kam, kinitid mo kadagiti na panglaw, at dantogamon mo sa dilangit, at umay ka, surugan na. Ayun. Anya insong bat ibak nang ita. Ija sa marunong verse. Ngami ginanggan na dahil ito yung panag nagladingi, anak palalo, kalawang muna. Ayun. Da sa bali mo tiwaga si panakisalakan na niya. Tango na anya ti aramidag tap numatawid ko ti biag nagnanayon no numay salakan na kunan na kuma. Anya tin sumbat ni Apo Jesus. Hampay di umuna pay. Sumuro. Dapay may sa. Anya ti ko na. Ilako na, bilay. Di mo nang sungbat na, anya di mo nang sungbat na, di ko na nang anya ti aramidag tap no matawid ko ti biag nagnanayon. Ay, tinumpal na rin siya po. Ay masapol nga tong palom ti sanga pulo nga bilin ko na. Isot gapo na kadagiti a panawen, bro. Kadagiti a panawen. Adu manen dagiti mangibay-bayog ngagkuna nga masapol nga tong palon tayo ti sanga pulo a bilin kas ijay imbaga ni Apo Jesus ijay baro abaknang. Tapno tawiden tayo ti biag nga agnanayon. Handa na kita nga dapay plus na. On nga ore no tinungpal na gayam dayjay adda kurang na. Ni kita man laang isot nga po na nga uren no tong palom dahil sa nga pulo nga bilin, adda pala kurang na. Kunan niya po Jesus. Uren na tong palmon, maripo diti ubing ka ko namon. Ngayon ka kadag ito, adda pala kurang na. Anya ti kunan na. Ila ka maruta sa nikwam. Adda nga ta makaramit ti dayta. Alaman? Hawanan na. Awan tibak nang nukan. Ngem dayta, idi panawon ngamin ni Apo Jesus dayta. Si bibiyag pay laeng iso nga datig ni kalintegan na nga mangted ita nyaman a kondisyon tapno isalakan natin may sa tao. Saan na kinabailan di baknang? Gabot ado ti nabaknang na. So dagitoy na duma-duma ti waga si panakaisalakan da. Dayjay baro abaknang kuna na tong pala na sa nga pulo abilin ken ilako na di sa nikwa na. No? Dayjay ni Sakyo nya tinaramid na nagbabawi isubli na dagijay nagkusitan na. Anya, dayjay met babaya man nagbasol, napan kin Apo Jesus, nagsangit iti pa nagbabawi na, pinunasan na di saka ni Apo Jesus, babae ni Tilwana, ken pinamagan na babae ni ti buok na. Dayjay tao asaan na makagunay. Awan, tinaramid na. Dagiti lang nang lawlaw ken ko na, dayjay upat lang nga nang bitbit kanya nati, nakita ni Apo Jesus. Dayjay tulisan ni krus. Awan mo, tinaramid na, malaksid lang ijay. Marik na nga pa nagbabawi na. Gapot ako na laglagi po nakapo no may kanto jay pagkariyam. Binigbig na ni Apo Jesus kas Apo. Anya dayay. Dagita na duma-duma ti wagas ti panakaisalakan da. Apay ko na tayo bro. Gapota si bibiyag pay ngamin ni Apo Jesus. Ngem idi ngay natay. Idi natayen dati saritaan dita ni Apostol Pablo nya. Dati saritaan ni no isu ati nagsurat. Ijay Hebrews chapter 9 verse 17. Kita man dijay bro. Hebrews chapter 9 verse 17. Gusto dijay. Verse 15. Chapter 9 verse 15 to 17. Tapno ka. Sige, basa mo dijay bro. Kaya gapo ito, iso imang ibabad, itimay sa abaro atulan. Kaya dito magdamay sa alatay, ano may puon, tiba nakasubbot, dagiti sa mga sigbabaran, dagiti muna tulad, dagiti nayabang, awatin da kumati ng kariya, tawidin itag nanayon. Pero ang testamento, masapol, ti pagkitaan, ti papatay, ti nagtestar. Kati testamento, at dabilig na iti kalpasan, ti papatay, tawan tayo niya manapatigna na si biyag pa, ti nagtestar. Ayun. Deta. Ako nga rin, di muna tulad sa araw kung sagrar na awan dara. Ayun. Anya ti kahit nasawan. Adati na dakamat ita nga baro atulag ko na niya. Baro a testamento ko na da New Testament ko na dayta ijay English.
So, dayjay tulag nga dayjay will nga dayjay testamento ni Apo Jesus. Nagbalin lang nga nabilagan, na-implement lang dayjay, idi natay dayjay, nagtestar ko na niya. Ni Apo tayo nga Jesus. Ngam ko na mo tidak dumahaan. Hang mabaling nga mabaliwan tilintag ko na. Hang mabaliwan tilintag ko na data. Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. Ko na dapat niya. Ngam dakila bidot de bro. Pakibasa man iti Hebrews chapter 7 verse 12. Hebrews chapter 7 verse 12. Nya ko na. Mapapati nga ni mula Apostol Pablo tinagsurat ita. Mamuan tayo ito, makita tayo suna di langit. Tanong agbalbali yung kinapalid, masapon agbali yung magtilintag. Yun, masapol nga agbali tilintag. Gapo na adan tilintag ti panangisalakan ni Apo Jesus, kalpasan ti papatay na. Sa bali di lintag ti panangisalakan na, sakbay anatay. Anya, tanagadu awaga si panangisalakan na. Di panangisalakan na, ijay sana makagunay a tao. Sa bali awagas, sa bali matawagas si panangisalakan na, ijay tulisan ni Cruz. Sa bali matiwaga sa panakaisalakan ni Sakyo. Sa bali matiwaga sa panakaisalakan, ijay babae man nagbasol. Ken sa bali awagas ti panakaisalakan kuma, ijay baknang abaro. No, nagtungpal. Anya. Now, kasto ijay bro, adda kas pagarigan, adda ti may nga baknang nalaing nga tumulong nya. Iti dayto nga dayto nga gundaw. Adda ti baknang nalaing nga tumulong kuna na tunggal no rumor iti balay na makita na dayay may nga tao tulungan na ikan nati kwarta na ikan nati bagas na. Inaldaw nga kasta ti may nga aldaw natay dayay baknang. Natay dayay baknang ngem nangibati iti may sa testamento nga dagiti sanikwana maited ko iti home for the aged. Ito na balay nga pagtaraknan ka dagiti ulila demang orphan kasjay ken may pay kuma daytoy kadagiti dadduma pay kas iti ospital dagiti marigrigat. Idi kon ket mapanmeten daytoy DJ dati nga tinultulungan na. Napan di abogado kuno na ikanak met ati sanikwa DJ lakay. DJ baknang kanak met apaya awang kamet ijay testamento na. Han ata kanayon nakatultulungan idi. Wala yung nakatulungan idi. Kinagpaisunan no si bibiyag dita tulungan nakpay. Ay lading ita kuno di abogado taawan ka ije testamento na. Mabalin ka di nga ipilit ije tao gapota tinultulungan na idi si bibiyag pay. Awan na tano aramiden na kasta ag violate iti lintag anya. So kasta mo lang ita nga rumbeng kuma nga surutin tayo di testamento di baro nga lintag nga intuyang ni Apo tayo nga Jesucristo. Anya nga min dagiti wagas ti panakaisalakan ka dagito yen bro. Sagay saan? Yung una, masapon na ang dumngag. Dumngag iti Ibanghel sa ti Apo pakasarakan ti dayay. Roma chapter 10 verse 17. Kalpasan di pa nagdengeg na. Kasi pa nagdingag na, masapon ang mamati, di dinengag na. Mamati ti sasaw ni Apo Jesus. Masarakan dayto ti Romans chapter 17 klayan, Roma chapter 10 verse 17. Sumaruno. pasan na, ti pa nagdingag kan panamati na, kasapulan na, pagbabawyan. So ti may duron ken ko na tapno nagbabawi kada iti basbasol na malaksid awan basol ko kuna nalata. Awan sir-serbina di panamati na. Anya pakasarakan mo ti dayta. Arami chapter 17 verse 30 31 ken Lucas chapter 3 verse 3 and 5. Okay? Kalpasan ti pa nagbabawi na. Masapon na ang ipaduyak-yak. Niya po tayo ng Jesucristo wano di pamati na. Kina po tayo ng Jesucristo pakasarakan mo. Roma chapter 10, 10 9 and 10 kan kalpasan na dayay kalpasan ti panagipaduyak-yak na nya pay taramiden na. kasapulan natin pabautisar. Agpabautisar masarakan dayta iti chapter 2 ken ijay Great Commission. Ijay Great Commission nya kuno na ti mamati ken ti mabautisaran maisalakan to. Ayan. Dagita ti wagas na kalpasan ti ipapatay ni Apo tayong Jesucristo. Anya? Saanen ta antay kuman nga agsammaked iji panangisalakan ni Apo tayong Jesucristo idi si bibiyag payso na. Anya? Kalpasan ti panagungar na nang teden iti maysa a komisyon. Uno maysa lintag nga isu ti suruten ti tao. Gapuna kuna na ti Matthew chapter 28 man bro. Matthew chapter 28 verse 19-20. Uno 18 o irugay mo di 18 hingga iti 20. Anya ti kuna na. Ket immasideg ni Jesus kadapada ket kinasaw na ida kumkunana isong amoy na panakabalin na ket kanya iti langit ken iti rabaw ti daga. In kayo ngarod ket pagbalin ninyo nga adalan dagiti amin na nasyon. Abaw ti saran niyo ida iti nagan ni Ama
ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, nga sumusuyo kadakwada nga iwanan da dagiti so amin na banag, nga inbilin ko kada kayo, katadtoy adda to kada kayo magganayon ang ingati panumpalan ti lubong. Panagkunak nalawag day tatapno masong batanen day sa ludsod nga kuna na apay kano nga ipagpaganetget tayo nga masapol ang mabautisaran ipagpaganetget ti Church of Christ. Anya? Ken saan lang ti Church of Christ day taket sursurutan na ngamin ti doktrina tinasantuan a surat ken ti sursuro ni Apo tayong Hesukristo. Impaganetget day ta ni Apo tayong Hesukristo. Ti pannakabautisar ti tunggal maysa anya tapno may salakan nga masapol ang surutan na day ti dadum pengaddang masapol ang dumngag iti purpuro asao mamati ti dayta nga sao agbabawi kadag ti basbasol na ipaduyakyak na ti pamati na ken mabautisaran itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo wenno iti ababa panaw mabautisaran itinagan ni Apo Jesus. Asjay ket no adda ti follow up mo gayem mabalin mo latang i-message kada kami di number mo bro 0955-361-2819. mabalin nyo lata, siguro mabasak tumut lata, 0917-179-9768. Tuno sa nag-comment kayo, iti comment page, comment section, ti dalan ti puno kintibiyag, dito DCTP 693. Anya, laglagi po nyo nga, saan nga agtaginayon, dito nga programa, iti broadcast na saan agpukaw tumalang nita. Ta syempre saan mo't nga mataginayon nga baybay ang dalat tayo nga nakasave nya. Isot ga po na nga rumbang nga subyan dan tulatan, uray ta mabalin yung tumat nga surutan dahil YouTube channel ti Galimuyod Church of Christ, apaman nga ma-install. Nya? Singa ro din, at tapo makadatan bro, dagiti kablaw. So, mga bigat ken oras karagiti amin nga dibdingag sa amin miyembro man ken saan di amin nga pasay ti pakadanunan ti stasyon ti radio DCTP 693 kastama ti amin nga subscriber iti DCTP Mutlaan tapos kadagiti agdingag ken agbiboy ti Facebook. Ken kastamatan na dati yawawis ti Galimuyod Church of Christ nga Bible correspondence course libre dayta English wenno Ilocano. Ken yawis mi ti home Bible study i-message da kami lang no kasapulan nyo mabalinda kayo nga sarungkaran dagiti aginrol iti Bible correspondence course ken home Bible study addaan da ito maadaan da ito iti Biblia Ilocano man wenno English at pili kayo malang iti dayta. Maawis kayo iti makipagdaydayo kada kami oras alas 9:30 iti dayto nga aldaw ken iti Domingo. Anya Galimuyod Church of Christ masarakan dayto iti Rubio Galimuyod Ilocosur. Dagiti papagayam nyo pumakadadaan iti Naim Bagabigat Samuel Alejo Bagsangi Senior. Naim Bagabigat. Napuno ang Kristiyano makipagnakaw ken Kristo nga Apo italgen mo ken kuana amin na bason mo suruten ti dalan na Ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Pakagagang kadagiti na espirituan nga adal, pudno ken puro sursuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan, tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa, kaya't magunod na ti biyag agnanayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Manggigang dito DZTV 693 tunggal Domingo, alas 7:30 ti bigat. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod Ilocosur. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyag.